Ngaya amajambo atanu yiyubashe ushobora kubwira uwo ukunda agahita amenya ko umukunda kandi utarabimubwira ko umukunda ku mugaragaro. Ushobora kuyavuga uri umuhungu canke uri umukobwa, nta ribi. Isangemwo nawe. Irya mbere, mubwira ati: "Nifuza guhorana nawe, kandi buri munota wose ndonse wo kuganira nawe mu buryo ubwo ari bwo bwose mba numva ari ayandi mahirwe ntashobora kwankiriza, kandi iyo turi kumwe mba numva ntashaka ko umwanya urangira." Isangemwo. Ibi bimwereka ko wishimira kumuba hafi kandi utarambirwa no kubana nawe. Isangemwo nawe. Kabiri, mubwira ati: "Buri gihe mbona ibintu vyiza gusa iyo turi kumwe, igihe uba uri iruhande yanje." Isangemwo. Ibi bituma yumva ko afise agaciro imbere yawe kandi ko umuhoza mu nzozi n'ibitekerezo vyawe. Isangemwo nawe. Gatatu, mubaze nimba agufitiye icizere kingana gute iyo muri kumwe. Umubwira ati: "Hari ukuntu ushaka ko umenya uburyo ki ndakwiyumvira ko cane. Ego nivyo biba gake, ariko iyo bishitse ndabura amahoro." Isangemwo. Ibi bimwereka ko umwitayeho cane kandi bigatuma agira amatsiko menshi yo kumenya uburyo ki umwiyumvira ko ukabura amahoro. Isangemwo nawe. Kane, mubwira ati: "Ndagukumbura kenshi, mbere n'iyo tumaze isaha imwe yonyene tutariko turavugana mba numva nsa n'uwubayeho mw'isi ya jenyene." Isangemwo. Ibi bituma abona ko uhuza umutima wawe n'ukuri kw'ivyo umubwira, kuko umukunzi w'ukuri atari indyarya, akunda uwumubwiza ukuri. Isangemwo nawe. Gatanu, mubwira ati: "Hari ibintu byinshi mba numva no kubwira ariko nkatinya, ntinya ko wohava ubifata uko bitari, ariko sinzi nimba iki ari cyo gihe ca nyaco ngo ndabikubwire." Isangemwo. Ibi bituma atahura ko hari amarangamutima umufitiye, agatahura n'uko wiyumva. Isangemwo nawe rero. Isangemwo. Aya majambo atanu yose wumvise ategura umutima w'uwo ukunda buhoro buhoro, ku buryo nihagira ko umubwira "ndagukunda", uwo ukunda azumva bisa nkaho wari warabimubwiye. Gutyo bizoba bisa no kwemeza ivyo yari amaze gutahura. Iyi niyo code promo ya 1xBet yonyene itanga bonus ya 200%. Nk'uko ubibona, ni waba uriko urugurura account ya 1xBet, iri jambo riri kuri screen yawe ryanditswe ritanguje urudome rukuru rigasomwa "isangemwo nawe" ryose rifatanye, niryo jambo ukwiye gushira mu kibanza ca code promo mu gihe cose uriko urugurura account ya 1xBet. Sangwa ikaze twese twisangemwo, kuko Nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana kuko inzira y'umwe ntishika.